Karbi arat aphan kardom pilo, kardom. PGR VGR along aron re pen kedo atum aphan Karbi pu amen en pen kachesong atum lapen ejang APHLC atum angbong lam doidai ki doidai kedokok pen apot non Karbi tangte Karbi apot isivet kedodedetji, matangte Karbi tangte Karbi pu alam abang ardi nangkejum pom jang thek non nangklangtanglo. Pima pulo tangte nanglitum kadokave sitame social media along theklonglo. Non Amri LAC along non kevangji kangvai election along Bikram Hanse lapen Angtong Ingti Kathar alanglitum aphan si inut le inut haladak candidate pangdak ponpo. Lapen inut aphan pangdak pon-etlo Bikram Hanse aphan. Lasi penang atum kepu ke lahenlo, Bikram Hanse aphan jongsi pathurlo pulo tangte APHLC keremlo. Ejang atum pulo Angtong Ingti aphan jongsi pathurlo pute alangli ke kehailo. Ejang atum pulo Angtong nangji, ejang atum pulo Bikram Hanse nangji. Latum banghini tame Karbi lo don atum. Angtong Ingti ta Karbi lo. Bikram Hanse tame Karbi lo. Karbi tangte Karbi pu alamthe abangke jongsi Angtong Ingti aphan pulote vote pipe, Bikram Hanse aphan pulote vote pipe pulo pulo tangte ladak Karbi tangte Karbi isivet nangji pu alam abangke. Lapen anparta me nelitum ke APHLC pu kachipudun ke ladak thangta le avelo. APHLC is APHLC. APHLC ante APHLC lo. Apotsi Angtong Ingti non Karbi lo, Bikram Hanse non Karbi lo. Lasi nangli kematha Karbi tangte Karbi pulo tangte, la banghini angbong inut bak le thurdunlo pulote, inut bak aphan jongsi pathurdunlo pute, hala aphansi ilitum ke vote pinangpo. Ahut pen ahut Angtong punon monit pinak Arnam kali, Bikram Hanse punon Arnam kali monit pinak, J I Kathar tame Arnam kali monit pinak. Monit atum ke ahut pen kaphola do, ke-un-e do, English atum pu tongue slip pu tame do, ahut pen ahut ke matha damkrang pen tame do. Sitame ilitum monit atum ke sarlamthe puson thaksi aphi chirui lam thomkep, aphrang kevang lam thomkep khema chidia nangji. Kechokche aphan puhurhur, kesulile aphan berhurhur, komane lamthe sivet, kechokche pen apot lamthe pharo kechok abang dip dip thip, lapuson abang ke Karbi akhei atum heno. Isi kechokche pen ajok alangli keklem kechok ko-an ne abang dip dam thip. Laso abang chokche. Lasi ilitum ke Karbi tangte Karbi lo. Apotsi apak le thurdun pusitame ilitum ke vote ke pinangpo. Hala aphansi pinangpo. Angtong Ingti jongsi ticket longle, alangphan jongsi vote, alang jongsi thurdunde pulote Bikram Hanse aphan pipe. Bikram Hanse jongsi kali pute Angtong Ingti aphan ke vote pipe. Lalo pulo tangte nangli mathalo, nangli ta Karbi tangte Karbi pulo, tangte Karbi, tangte Karbi pu alam konatsi nangli long kedolang, neli long kedolang. Lasi ilitum chini nangpo, Karbi tangte Karbi pulo tangte Karbi si hai nangpo. Lapen Karbi tangte Karbi pu alamsi itum matha nangpo. Mo pen neli pulo, monit ta kechokche do apotsi chidia nangji. Lapen itum chepakeng nangji. Lasi laso alam jongsi ilitum pathe ponbom, Angtong si nangji, Bikram si nangji, Bikram si nangji, Angtong si nangji pu pathe ponbom pulo pulo tangte Karbi tangte Karbi pu alam ke daksi nangjutkokpo. Lasi ilitum abangphutin tame chini nangji. Non Amri LAC along ason athaksi kaprek kaprek adim ta nangdokok tahai. Lason akachedan dokok tahai. Lalo pulote ne vote pipe, lalo pute vote pipe pu alam abangke ilitum aphan pathe theja nangpo. Lasonsi ilitum social media along tame pachethang ponbomlo pulo pulo tangte, ilitum Karbi tangte Karbi pu kedo nangji, kethak nangji, kachingki nangji, kachethan nangji, kepangtang pon nangji, kepame pon nangji ke ladaksi jutdamkokpo. Ladak thang aman avelo, ilitum Karbi tangte Karbi pu alam abangke. Lasi ilitum abangphutin tame chini nangpo, ilitum akemang paplengji pulo pulotangte isipetsi ilitum do nangpo, amuk pulote pipe, amuk pulote pipe pu abangke Amri LAC kedo a-Karbi adon arap atum aphan tame neli nangtum aphan choningrilo. Nanglitum along madu aphan setame nanglitum komatma haladak ticket kelong alangliphansi ilitum ke pinangpo. Lasi neli ahin pen setame nanglitum aphan choningri-iklo. Kardom.